Mbala tsara antsika jiaby elaela tsy mifankahita. Mais bon, antsika io zegny niany andia koragna karazagna raha voatsikalotra vitsivitsy mikasiky ny hoe finamagnana na fitokanana. Finamagnana, ami d'enfance na hoe fitokanan'olo raiky. Zegny zay raha andia koragnintsika eto. Bon, tanesa tsara e, mety maromaro antsika concerné izy ty. Voalohany, antsika jiaby le mizaha agny hoe mety efa nandalo enfance anao bakô navy amin'ny taogno zegny misy anao zio ty. Matetiky raha matetiky mipodipody misy regniny sofigny anao, ndraindray mety anao mihitsy no magnano na le namanao le ami d'enfance regny matetiky mahatsikatro hoe anao niôva na izy mety tsy regninao, izy anko laby niôva i karaha fa tsy te lalatsika fekiny karaha tsy antsika jiaby lekôly araiky, karaha tsy antsika jiaby quartier raiky. Karaha fa izy koa rogno fa raha fa midrikitrika misy terme karaha zegny amin'ny antsika avatra aty. Izy ndraiky ohatra hoe olo atsimotsimo agny hoe izy igny aloha niôva alongany izy igny, asa raha mba nagnino nefa na izy igny quartier raiky taminay izy igny, izy io rô navy any andafy agny, izy koa nanjary fa tsy te lalan-tena misy anifasako message tsy mamaly. Bon, misy ndraikindraiky mety tsy aminao le olo fa hoe volagna mandehandeha karaha igny fo hoe izy koa laby niôva nefa zay jiaby fianarana raiky, zay jiaby quartier raiky fa tsy arakaraka ny hoe le izy igny tamin'izy mbola quartier raiky taminay karaha zegny. Karakaraha zegny aby. Misy ndraiky sasany hoe nipetraka taminay izy igny navy nijalijaly hoe izy io niadana koa izy karaha tsy tia lala olo e. Bon, ôka zegny hazava amintsika jiaby zegny hoe nikoragna maro be antsika mety afiagnano erreur ataoko erreur zegny le fanaovantsika considérentsika le raha karahan'regny. Ny fiainagna misy évolution. Ny olo tsy voatery hoe ho hipetraka amin'ny escalier ambany na toujours hoe agnambo fo koa fa ny agnambo mety mahay ho lasa ambany, ny ambany mahay ho lasa agnambo. Ke izy koa raha ohatra anao mahatsikatro olo aby regny niôva, en fait anao no tokony miôva satria ino ma ny raha tokony ho izy? Olombelogno jiaby hoe tsara misy fiovoagna amin'ny évolution. Olo jiaby tokony managna évolution. Izy koa raha ohatra anao mahatsapa hoe olo niôva, anao tsy mahita ninao na tsisy olo natsikatra anao niôva, dikan'izegny tsy pare zegny anao, tsy pare fiaignananao. Bakô eo koa zegny hoe raha tsara atsikatranao hoe irô olo niôva aby regny, irô tsy raha hoe niôva amin'ny lafiny ratsy fa tsy takatranao fo zegny le évolution nisy amindrô. Tsy mitovy onde eky zegny anarô, zegny nahavianarô lasa tsy mpinamagna. Tagny amin'ny quartier tagny anao niaraka nitokiky, niaraka nisôma, de antsika zio amin'ny fiainagna misy amin'ny taogno zao ty, efa tsy ho sôma raiky eky anarô, efa tsy ho mpinamagna eky satria le onde, le feeling efa tsy miady, olo samby maniniky ventegnanany, anao koa mandiniky ninao. Ary finamagnana raha raiky tsy afaka ataonao forcé. Tsy midika hoe ke anarô navy quartier raiky na anarô navy l'école raiky ke hoe leraka anarô fa be ke ho force anarô ho mpinamagna. Non, ça ne marche pas comme ça, être finamagnana io. Baka eo misy olo efa izy lehibe, izy efa tsy obsédé, izy fa tsy managna hoe habitude hoe toujours mangala olo namagna zegny, ndraindray le vieux connaissance satria andia koragna raha passé fogna anarô io, antsika zegny navy nangalan-dalàgna, antsika zegny navy nangalatra tsôha tamin'ny lakoron'ny folana, antsika zegny navy nangalatra manga. Tsy olo jiaby hoe tia mitandregny raha karaha zegny. Ohatra ataoko za zio, za genre karaha zegny, za tsy de tia. Satria hoe ce qui est passé aminakahy passé, fa tsy izy igny fo, azony isaka seconde. Tsy hoe za tsy fier amin'ny passé-nakahy fa natao izy passé, passé. Ke anarô andia koragna raha fa loso fogna io andeha amoapôta mandry. Indrindra bô maka izy koa raha ohatra mikany magnangy izy matetiky hoe aia ma lelahinao fulany igny. Kanefa ndraindray zegny hoe anarô zegny mety fa vadin'olo fa vita mariage. Andia koragna lelahy fa kay tamin'ny 82 tagny regny. Ka misy olo tsy tia regny. Ka zegny matetiky hoe tsy koragna le olo igny aminarô satria anarô andia koragna raha fa kay fo. Anarô zegny hoe tsy hainarô mandray izy amin'ny hoe temps présent fa anarô mandray izy amin'ny temps futur. Tsy kôly baka anarô. Zegny raha tsara hainarô le mpagnady karaha regny. Ho an'le olo le hoe agnatin'izay ndraiky mitovitovy ka antsika satria za volaniko teo za tsara zegny. Bakô koa ty koa misy raha matetiky hoe voatsikatroko. Izy koa olo raiky hoe tsy dia misy namagna na tsy tia finamagnana mihitsy izy fa izy tsisy kamarady, matetiky olo magnano mahita izy hoe étrange hoe raha tsy fagnahy. Za eto ndia agname encouragement olo aby regny satria za ça fait partie n'zegny. Nakahy zegny assumeko. Za tegna tsisy namagna, za tsisy kamarady, za tsy tia fekiny.
karaha zay. Izy koa anao zegny hoe agnatin'ny cas zegny anao tsy raha tsy fagnahy araka zegny interprétation anao zegny boko aza isanasagny feky nataonao raha tsy fagnahy zegny fa anao zegny hoe managna bouclier zegny hoe anti manipulatoire zany hoe tsisy olo afaka manipule olo karaha regny le olo tsisy camarade regny immanipulable tsy afaka manipule anao zegny izy satria décision nany fo tandrignesany fa le olo misy toujours misy camarade toujours hoe misy ami toujours entouré beaucoup de gens regny chaque fois izy misy raha ataony tsy maintsy la décision amin'ny namagna izy bôka io raha koa mantreka anao raha vadian'le namagna nakalanao décision regny matetika raha tsy fagnahy olo karaha regny na izy hoe vulnérable be izy faible satria hoe i tsisy décision hoe voatapany fa hoe tsy maintsy miankindro amin'ny namagna fo olo karaha regny matetika hoe tsy maintsy afarany fo izy maintsy tsy tratrany problème satria ino mahaviany tratrany problème namagna aby regny misy agnatin'izy regny zegny hoe fola mangretigny misy ny tianao hanjary misy ny tia ho faty fo tia fatesanao tsy hainao gnavaka izy regny kanefa ho anao koa raha ohatra hoe tsy tia camarade tsisy camarade anao tsy ho isy aminao boka le fola mangretigny satria anao mahay matsikatry izy regny zegny koa zegny hoe le avantage ny être anao tsisy camarade fa anao zegny tsy raha tsy fagnahy aza de iasana saigny raha ohatra olo misy miconsidéré anao hoe raha tsy fagnahy tsisy namagna être tsisy namagna tsara be satria tsisy olo mahamanipuler décision anao anao zaraiky fo ça appartient anao zaraiky fo tsara izy regny bako koa misy koa olo managna tendance karaha ty ohatra hoe anareo zao finoagna araiky église araiky diamant araiky na tiako lo araiky amy resaka hoe atrombagna tout ça finamagnana tsy ho voatery hoe anareo zegny mitovy hoe fréquentation zany hoe asa anareo samby l'église araiky tsy ho forcer anareo zegny hoe ho hitovy feeling zegny koa mana hoe misy ndraiky matetika parent managna toe-tsaigna ty le atsika le mpagnabe zegny asa hoe anao zegny tsy mba mangala camarady i olo l'église raiky amitsika fa anao zegny mangala camarady olo andere l'église atsika raiky amitsika agny hoe ny fikamaradianagna na ohatra hoe ny finamagnana raha raiky hoe tsy afaka manipulenao à l'aide-ny hoe mitovy religion na ohatra hoe mitovy jama na mitovy tsakony tsy karaha zegny tsy midika hoe ke olo mitovy finoagna koa hoe toujours hoe hiady zegny filikinareo non hafaka olo hoe samby amin'ny fréquentation nany fa mitovy onde zegny ro na le connexion andreo zegny mifandray am'le hoe fitokisagna finamagnana araiky mety ho chrétien araiky mety ho musulman na mety raiky hoe hindouisme na mety raiky hoe raiky mpanompo raha ara-drazagna de araiky mety hoe izy misy la malagasy fa izy s'entend très bien raha karaha zay alaitsika ohatra fo karaha ataony biby atsika tsary mahazo mono hoe fandroaka samy fandroaka ary miady mifamono ndray fa misy fotoagna anao mahita fandroaka ndraiky piso izy s'entend très bien tsy miady fandroaka ndraiky piso reo tsy mitovy espèce feky fa reo tsy miady zay fa anao misy mahita piso samy piso morako anao fandragnorangotro miady karaha zay koa fandroaka samy fandroaka morako anao fandragnorangotro miady ke zegny hoe raha atoratoraka amitsika jiaby hoe samy mandendinika agny hoe tsy midika hoe ke forcenao zany ka anao hoe ke mila amy camarade olo mitovy finoagna aminareo mitovy jama aminareo hoe igny zegny hoe bien cultivé izy non izy afaka managna choix-nany izy amy camarade olo hoe zegny hoe maha-comprendre izy zegny olo raiky hoe afaka mampisortir izy amin'ny zone de confort fa aza forcegna zegny hoe olo raiky hoe hi-cultivenao amin'ny zone de confort raiky kanefa hoe tsy mahatsara izy aby izy manjary hoe karaha hoe manipulenareo zegny le fisaignan'olo ke ho anareo zegny concerné zay koa matetiky tsy haiky maro be tratran'ny raha zegny hoe misy koa olo be matetiky tratran'zegny hoe tretranaminy enjikizy hoe za tsy afaka camarade olo hoe en dehors ny cercle anay satria hoe mety hoe manimba non anao afaka amy camarade olo tsy agnatin'ny cercle anao asanao zao io mpanompo ara-drazagna mety anao amy camarade olo araiky hoe chrétien be mitankaratra araiky magnantoko sapile regny satria nareo s'entend très bien ke igny maniatsika narosiny hany hoe mazo toa magnano commentaire mazo toa magnaraka karaha zay koa hoe raha ohatra misy fanontaniana anao apitra amin'ny commentaire io misaotra atsika jiaby